Shalom Basudara Jemaat GPM Rehoboth. Panitia telah membuka pendaftaran bakal calon diaken dan bakal calon penatua Jemaat GPM Rehoboth masa pelayanan tahun 2025 hingga tahun 2030 dan berdasarkan hasil verifikasi yang telah dilakukan oleh panitia. Bersama ini dapat kami umumkan hasil verifikasi bakal calon diaken dan bakal calon penatua Jemaat GPM Rehoboth masa pelayanan tahun 2025 hingga tahun 2030 sebagai berikut. Nama-nama bakal calon diaken Jemaat GPM Rehoboth masa pelayanan 2025-2030. Sektor Betania Unit 1, Lucy Tuhumuri Mainaka nomor urut 1, Lonora Paisla Tuhiyin nomor urut 2. Sektor Betania Unit 2, Yosina Polatu Martinus nomor urut 1, Yos Polatu Martinus nomor urut 2. Sektor Bethesda Unit 1, Josephina Pati Peilohi Pati nomor urut 1, Diana Mariana Lamatokan Rahawarin nomor urut 2. Sektor Bethesda Unit 2, Warce Gerits Randa nomor urut 1, Rahal Wildemina Pati nomor urut 2. Sektor Immanuel Unit 1, Leni Frida Papilaria nomor urut 1, Petrus Hans Jamselda Baljana nomor urut 2. Sektor Immanuel Unit 2, Jacob Setwa nomor urut 1, Emma Umpenawani nomor urut 2. Sektor Karmel Unit 1, Joyce Lehitu Matula Pelwa nomor urut 1, Carlos Odrin Arwano nomor urut 2. Sektor Karmel Unit 2, Frederick Alexander Kastanya nomor urut 1, Meiske Wenno Peters nomor urut 2. Sektor Kasih Setia Unit 1, Desi Silvana Maholete Supusepa nomor urut 1, Maria Watilete Metakohi nomor urut 2. Sektor Kasih Setia Unit 2, Herda Patricia Pati Peilohi Sorei nomor urut 1, Linda Herlina Lumalesil Halawanen nomor urut 2. Sektor Penil Unit 1, Benyamin Kanipa nomor urut 1, Hendrika Latukolan Korputi nomor urut 2. Sektor Penil Unit 2, Parna Tutkei Rijoli nomor urut 1, Marlina Muskita Tutkei nomor urut 2. Sektor Siloam Unit 1, Weita Kaihatu Porumau nomor urut 1, Marlon Ronald Jehubjana nomor urut 2. Sektor Siloam Unit 2, Frederick Samuel Mailoa nomor urut 1, Norce Lilifna Latupeirisa nomor urut 2. Sektor Solafide Unit 1, Andre William Sekeronen nomor urut 1, Desi Samu-Samu Kailola nomor urut 2. Sektor Solafide Unit 2, Agustina Renhoard nomor urut 1, Aletia Patiasina nomor urut 2. Sektor Via Dolorosa Unit 1, Frendi Robson Gutanjala nomor urut 1, Nova Marla Ketiaru Rahiara nomor urut 2. Sektor Via Dolorosa Unit 2, Gustav Sedubun nomor urut 1, Lexi Jacob nomor urut 2. Sektor Saitun Unit 1, Yohana Lenora Tabaleku nomor urut 1, Atniel Tutuboy nomor urut 2. Sektor Saitun Unit 2, Yakomina Salakori Rubun nomor urut 1, Marcel Alfred Warbal nomor urut 2. Sektor Kalvari Unit 1, Anike Latui Hamalo nomor urut 1, Imelda Rijoli Karsten nomor urut 2. Sektor Kalvari Unit 2, Samuel Joseph Sahureka nomor urut 1, Marlen Ngabalin Talahatu nomor urut 2. Sektor Kalvari Unit 3, Agustina J. Wairhair nomor urut 1, Gloria Wonmali nomor urut 2. Sektor Elim Unit 1, Jovinta Akaviana Sokota Patina Sarany urut 1, Fiona Joyce Syarana Mual Kakisina nomor urut 2. Sektor Elim Unit 2, Frederick Isaac Geritz nomor urut 1, Johanna Timisla nomor urut 2. Sektor Elim Unit 3, Pegi Helena Riupasa Walando nomor urut 1, Oktovira Merdekawati Tamala Noya nomor urut 2. Sektor Irene Unit 1, Penina Tagaimau nomor urut 1, Harianin Celeunupun Lokolo nomor urut 2. Sektor Irene Unit 2, Adriana Kerjapi Wolonterei nomor urut 1, Bastian Souhoka nomor urut 2. Sektor Irene Unit 3, Yolanda Matahalumuala Tuperisa nomor urut 1,
Paulina Diana E. Lewarin Sampingan nomor urut 2. Sektor Galila Unit 1, Sulastri Antoneta Pikauli Tutupari nomor urut 1, Lucy Siasale Lethulur nomor urut 2. Sektor Galila Unit 2, Nova Betty Lewaharila Kaya nomor urut 1, Widayanti Nusi Salhuteru nomor urut 2. Sektor Galila Unit 3, Wineke Tuhumuri Syarana Mual nomor urut 1, Andrea Soleman Tupan nomor urut 2. Sektor Petra Unit 1, Mezak Patiasina nomor urut 1, Yulia Nikiuluwi nomor urut 2. Sektor Petra Unit 2, Damaris Agustina Leunupun Leimena nomor urut 1, Valdi Leimena nomor urut 2. Sektor Petra Unit 3, Novi Tanarubun nomor urut 1, Hans Frederik Siahaya nomor urut 2. Sektor Sinai Unit 1, Sarah Retraubun Soselisa nomor urut 1, Henderika Justina Laulu Sowisa nomor urut 2. Sektor Sinai Unit 2, Yunita Winate Siahaya M nomor urut 1, Helena Francina Soukota nomor urut 2. Sektor Sinai Unit 3, Eka Julius Satria Uktosia nomor urut 1, Angela Lerek nomor urut 2. Sektor Tiberias Unit 1, Novalana Takariala Tuperisa nomor urut 1, Yakoba Antonia Sarimola nomor urut 2. Sektor Tiberias Unit 2, Febi Uneputi Nanlohi nomor urut 1, Yance Yosias Stefanus nomor urut 2. Sektor Tiberias Unit 3, Peter Julius Yahaya nomor urut 1, Yulen Karla Papilaya nomor urut 2. Sektor Yarden Unit 1, Robi Simon Uneputi nomor urut 1, Hanike Diana Nikiulu Sapuleta nomor urut 2. Sektor Yarden Unit 2, Irna Lucia Tresya Tenu Sahtapi nomor urut 1, Yuliana Patipilohi Soselisa nomor urut 2. Sektor Yarden Unit 3, Leonora Siwaletapati nomor urut 1, Amalia Lorita Tanasala Apitulei nomor urut 2. Sektor Bethlehem Unit 1, Cornelia Tetelepta Berhitu nomor urut 1, Lona Ivona Nicesui Telaroi nomor urut 2. Sektor Bethlehem Unit 2, Merika Lopis Liwur nomor urut 1, Mercy Samson Nanulaita nomor urut 2. Sektor Bethlehem Unit 3, Wilhelmina Vanumbi Hua nomor urut 1, Abantina Pikarima nomor urut 2. Sektor Bethlehem Unit 4, Feby Heidi Ruhun Lela Somokil nomor urut 1, Gresalia Frederika Demni nomor urut 2. Sektor Oral Unit 1, Marcel Mari Keputuhana nomor urut 1, Elvin Parinusa nomor urut 2. Sektor Oral Unit 2, Vince Yung Toisuta nomor urut 1, Nadia Erika Gabriela Pikanusa nomor urut 2. Sektor Oral Unit 3, Rince Maria Wenotahapari nomor urut 1, Laurita Maria Talakua nomor urut 2. Sektor Oral Unit 4, Lukas Cornelis Apitulei nomor urut 1, Wahalmina Memambesi nomor urut 2. Sektor Sion Unit 1, Albertina Taihutu Siahaya nomor urut 1, Teodora Maspai Telamustamu nomor urut 2. Sektor Sion Unit 2, Meiske Tumahu Matulesi nomor urut 1, Leonora Yohana Duparlira Salaka nomor urut 2. Sektor Sion Unit 3, Lydia Wan Lestari Kanikir nomor urut 1, Rensha Wensha Warbal Ayal nomor urut 2. Sektor Sion Unit 4, Novianus Kadmar nomor urut 1, Margarita Rahael Dewana nomor urut 2. Sektor Sion Unit 5, Zela Wana Engko Latul nomor urut 1, Fantri Elwar nomor urut 2. Nama-nama bakal calon penatua jemaat GPM Rehoboth masa pelayanan 2025-2030. Sektor Betania Unit 1, Gilbert William Thomas, Persulusi nomor urut 1, Benny Martinus Karmomjana nomor urut 2. Sektor Betania Unit 2, Maritsel Pasangan nomor urut 1, Boy Stephen Hutapea nomor urut 2. Sektor Bethesda Unit 1, Wilson Ferneyana nomor urut 1, Gaspar Kayapa nomor urut 2.
Sektor Bethesda Unit 2, Obed-Nego Domingus Nara nomor urut 1, Chrysostomus Gottfried Edmund Hutubesi nomor urut 2. Sektor Immanuel Unit 1, Domingas Nikiulu Malioi nomor urut 1, Elizabeth Joyce Pati Peilohi Efruan nomor urut 2. Sektor Immanuel Unit 2, Martina Dahaklori Kei nomor urut 1, Cornelia Elizabeth Yaki nomor urut 2. Sektor Karmel Unit 1, Raymond Bertrand Elias Jan Leihutu nomor urut 1, Krislan Robert Nelbert Penturi nomor urut 2. Sektor Karmel Unit 2, Novelina Charlotta Leta Lai Kesaulia nomor urut 1, Paulina Latumahina Mayaut nomor urut 2. Sektor Kasih Setia Unit 1, Herman Semi Tetelepta nomor urut 1, Godlive Risamena nomor urut 2. Sektor Kasih Setia Unit 2, Esther Mariana Patiata Watimena nomor urut 1, Rudini Kiyulu nomor urut 2. Sektor Peniel Unit 1, Herman Victor Lawalata nomor urut 1, Silviana Siahanenia nomor urut 2. Sektor Peniel Unit 2, Mercy Manakuti Sunloi nomor urut 1, Agustina Miru Kilai nomor urut 2. Sektor Siloam Unit 1, Nelly Violeta Agustina Nendisa Sopakua nomor urut 1, Rulan Kaihatu nomor urut 2. Sektor Siloam Unit 2, Johannes Joseph Sahureka nomor urut 1, Yuliana Kapele nomor urut 2. Sektor Solafide Unit 1, Richard Nixon Patikawa nomor urut 1, Francisca Isabella Titalei nomor urut 2. Sektor Solafide Unit 2, Imelda Dorcas Borut Naban Sopa Heluakan nomor urut 1, Erlina Graselawati Mena nomor urut 2. Sektor Via Dolorosa Unit 1, Wishrani Jampapi Pati Pilohi nomor urut 1, Joya Delsitut Kei Vernayana nomor urut 2. Sektor Via Dolorosa Unit 2, Meladi Latuhihin nomor urut 1, Maya Urilete nomor urut 2. Sektor Saitun Unit 1, Yunus Litiloli nomor urut 1, Jenny Vernayana nomor urut 2. Sektor Saitun Unit 2, Hermina Masbait Tubun nomor urut 1, Stiva Loli Berobor Masa nomor urut 2. Sektor Kalvari Unit 1, Trince Tetelep Tamatulesi nomor urut 1, Herti Geri Hatu Marantika nomor urut 2. Sektor Kalvari Unit 2, Yutomarus Efruan nomor urut 1, Salomi Silawane Besi Noya nomor urut 2. Sektor Kalvari Unit 3, Thomas Lounufna nomor urut 1, Jael Margaret Tepati nomor urut 2. Sektor Elim Unit 1, Efraim Suikeno nomor urut 1, Marlin Joyce Makai Lipesi Salhuteru nomor urut 2. Sektor Elim Unit 2, Wilhelmince Salhuteru Pelamonia nomor urut 1, Fitrisia Jolanda Geritz Lewaka Besi nomor urut 2. Sektor Elim Unit 3, Veronica Johana Hana Pikauli Bola Klapna nomor urut 1, Novia Marta Pelamonia nomor urut 2. Sektor Irene Unit 1, Albert Willem Solisa nomor urut 1, Rizky Tahapari nomor urut 2. Sektor Irene Unit 2, Lazarus Castera nomor urut 1, Martin Sailona nomor urut 2. Sektor Irene Unit 3, Eliezer Tawai Rubun nomor urut 1, Rosalina Taksian Residul nomor urut 2. Sektor Galilea Unit 1, Stanley Joseph Gaspers nomor urut 1, Musper David Soumokil nomor urut 2. Sektor Galilea Unit 2, Donald Windel Solsolai nomor urut 1, Michael Stephen Adam nomor urut 2. Sektor Galilea Unit 3, Locepitna Patipailuhu nomor urut 1, Johannes Julius Tuhumena nomor urut 2. Sektor Petra Unit 1, Sandra Clara Ampera Leimena Nanlohi nomor urut 1, Francisca Risakota Latuperisa nomor urut 2. Sektor Petra Unit 2, Maggie Marlen Lewahrila nomor urut 1, Rosmarin Tutupari Leimena nomor urut 2. Sektor Petra Unit 3, Siska Bayurani Nanlohi nomor urut 1, Chris Stewart Leimena nomor urut 2. Sektor Sinai Unit 1, Sonilin Papilaya Peters nomor urut 1, Margarita Geritz Tamtelahitu nomor urut 2.
Sektor Sinai Unit 2, Marvin Maitimu nomor urut 1, Julius Noya nomor urut 2. Sektor Sinai Unit 3, Samuel Johannes Taihutu nomor urut 1, Asaf Malioi nomor urut 2. Sektor Tiberias Unit 1, Alexander Lekipio nomor urut 1, Frederica Rahel Gaspers Ruhulesin nomor urut 2. Sektor Tiberias Unit 2, Hilmeno Latumarisa nomor urut 1, Konstansa Tahapari Tahalele nomor urut 2. Sektor Tiberias Unit 3, Wilmina Siwaleta Pelasula nomor urut 1, Tini Wilmina Randa Kilmanun nomor urut 2. Sektor Yarden Unit 1, Patricia Jacinta Mitche Telusa Mailuhu nomor urut 1, Wilhelm Mustamu nomor urut 2. Sektor Yarden Unit 2, Elsebatai Hutu Joseph nomor urut 1, Josephine Francine Unputi nomor urut 2. Sektor Yarden Unit 3, Perlimauren Niki Yulu Tentua nomor urut 1, Wilmina Latu Papua Siwaleta nomor urut 2. Sektor Bethlehem Unit 1, Jan Rickson Tutuboy nomor urut 1, Dorsila Parinusa Sialana nomor urut 2. Sektor Bethlehem Unit 2, Christian Selvinus Patinama nomor urut 1, Cornelis Lois Aihuan nomor urut 2. Sektor Bethlehem Unit 3, Petrus Samuel Martinus Lopati nomor urut 1, Fernafoni Titi Halawa nomor urut 2. Sektor Bethlehem Unit 4, Benjamin Teni Somokil nomor urut 1, John Karel Anderson Watimena nomor urut 2. Sektor Oral Unit 1, Dorcas Riana Ulata nomor urut 1, Jolanda Tenu Lasamahu nomor urut 2. Sektor Oral Unit 2, Jofert Patiasina nomor urut 1, Ivoni Margaret Hua Maitimu nomor urut 2. Sektor Oral Unit 3, Marta Antoneta Talakua nomor urut 1, Paulina Uktosia Ayuhuan nomor urut 2. Sektor Oral Unit 4, Agustinus Sarioa nomor urut 1, Eklevina Barnesi Toisuta nomor urut 2. Sektor Sion Unit 1, Julius Patihusan nomor urut 1, Henisin Miasa nomor urut 2. Sektor Sion Unit 2, Demianus Takaria nomor urut 1, Reni Rahakbau Iraratu nomor urut 2. Sektor Sion Unit 3, Lebrina Novita Abaulu nomor urut 1, Yonatan Tabaleku nomor urut 2. Sektor Sion Unit 4, Andre Charles Robert Talakua nomor urut 1, Helen Malina Ubiaan nomor urut 2. Sektor Sion Unit 5, Polianto Rahayaan nomor urut 1, Francina Rahakbau Russel nomor urut 2. Demikian pengumuman hasil verifikasi bakal calon diaken dan bakal calon penatua Jemaat GPM Rehobot masa pelayanan tahun 2025 hingga tahun 2030. Tuhan Yesus kiranya memberkati kita semua. Ambon, 24 Agustus 2024. Tertanda, Panitia Pemilihan Diaken dan Penatua Jemaat GPM Rehobot, Ketua Pendeta W.D. Tuhumena, Sekretaris Ronald Hukubun. Terima kasih.